Turiko turaganira n'abatama bakuze, baravuga bati: "Twebwe ku mutumba nka wose nta n'umwe yagiye ku ishuri kubera iryo kumira." Mbe nihagera gushumbusha abo bantu vyanse ko baja kw'ishure kubera iryo kumirwa, nabo bazoshumbushwa gute? Ikigira kabiri, jewe nkija muri kaminuza y'Uburundi hajya ku Mutanga, ntiwashobora kumara amasaha 3 batabanje kumenya ubwoko bw'iwawe, ku buryo n'abantu mwatembera mutemberanye n'umututsi babanza kubaza: "Kubera iki uriko mujana urya mututsi?" Umututsi nyene uko nyene, mbere hakagerera n'igihe icyo twokwita couple. Murabona abasore n'inkumi, urukundo ntirugira imbibi, ugasanga aho nimba bikundana n'umututsi kazi baratanga kuneba ngo naka, nawe niba akundanye n'umuhutukazi, nawe n'abatutsi bagaca batangura kumuneba, ugasanga umuhutu irafise ingene Imana bitunganije, ugasanga umuhutu asa n'abatutsi cyangwa umututsi asa n'abahutu, ugasanga uwo muntu niyo ahagaze ahantu ari iwabo baramwinuba n'abandi bakamwinuba. Kandi rero tutibagiye ko kaminuza y'u Burundi yari ryo tuta twovuga ry'intwari zoharanira igihugu muri kazoza. Rero aho bagomba gushika sahani, nari mpereye aho kugira ngo ndabereke no mu ibwirizwa shingiro duheruka gushikirizwa imigwi CEPI mu ntara, bakavuga ati: "Umututsi naka, abahutu ba naka, n'abatwa twarabumvise ko babashiramo." None wumva tuzohava dukira gute ko ibyo vyatereza kuva mu mitwe y'abenegihugu kugira ngo twubake Uburundi bushasha, haba mu mashuri, umunyeshuri yigishwe yuko azobaho kubera ubwenge aciye, icyo ashoboye akaba aricyo dushira imbere? Bwaheruka ku ntara zose, abenegihugu barabajijwe, barabazwa ati: "Muhagaze he ku vyerekeye ibwirizwa shingiro?" Turabishikiriza abanyakubahwa, twagomba tubabaze: inyuma ya birya vyiyumviro twashikirije, hagiye gukurikira iki? Iyo ibintu byabyaye ibikomere, kuvura uwakomeretse ushirako ka sparadrap, siko? Ugashirako ka gati basiga ku ka rouge bakita iki? Mercurochrome. Hanyuma ukaraba yuko ca gikomere comera nk'icugara, n'iyo kiyugaye harasigara iki? Ntiwumva se? Ntiwumva se? Vyoba vyiza dutekereje twese kugira dusubire gukomeretsanya, siko? Mugabo shetani dukwegera gukomeretsa abandi. Kandi ikigora Abarundi twebwe, reka ndabivuge amajambo atomboye mutinya kuvuga, utututsi n'abatwa. Hari umuntu atera ingwano contre abatutsi azi ko izohitana abatutsi gusa, ntibibaho. Hari umuntu atera ingwano yo kwica abahutu azi ko bizohitana abahutu gusa, ntibibaho. None sivyo? Ntuzusubire kwigenda. Rero.